Crux sacra sit mihi lux, non Draco sit mihi dux, vade retro, Satana. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Deus Pater omnipotens, qui vult omnes homines salvos fieri, sit cum omnibus vobis. Crux sacra sit mihi lux, non Draco sit mihi dux. Ecce aqua benedicta, sit nobis salus et vita. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Sunt mala quaelibas, ipse venenabibas. Omnipotentes Dei misericordiam, fratres carissimi, supplices exoremus, ut sanctorum omnium intercessione promotus Ecclesiae sui vocem benignius exaudiat, pro fratre nostro Padre Beniamino et alii, for those who are sick, those who are infested, those who are possessed, and those who are having strong temptation. Qui gravi necessitate premitur. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Sancta Maria Mater Dei, Sancti Michael Arch-Gabriel et Raphael, omnes sancti angeli Dei, Sancte Elia, Sancte Ioannes Baptista, Sancte Ioseph, omnes sancti Patriarchae et Prophetae, Sancte Petre et Paule, Sancte Andrea, Sancte Ioannes et Iacobe, omnes sancti Apostoli et Evangelistae, Sancta Maria Magdalena, omnes sancti discipuli Domini, Sancte Stephane, Sancte Laurenti, Sancte Perpetua et Felicitas, omnes sancti martyres, Sancte Gregorii, Sancte Ambrosii, Sancte Hieronyme, Sancte Augustine, Sancte Martine, Sancte Antonii, Sancte Benedicte, Sancti Francesi et Dominici, Sancti Ignatii de Loyola et Francesi Xavier, Sancti Ioannis Maria Vianney, Sancta Catharina Sienensis, Sancta Theresia Iesu, omnes sancti et sanctae Dei, propitius esto ab omni malo, ab omni peccato, ab insidiis diaboli, a morte perpetua, per Nativitatem tuam, per sanctum ieiunium tuum, per crucem et passionem tuam, per mortem sepulturam tuam, per sanctam resurrectionem tuam, per admirabilem ascensionem tuam, per adventum Spiritus Sancti Paracliti, Christi Fili Dei vivi, qui pro nobis tentatus es a diabolo, qui ab vexatu spiritibus immundis liberasti, qui discipulis tui potestatem dedisti super daemones, qui sedens dexteram Patris pro nobis intercedis, qui venturus es iudicare vivos et mortuos, peccatores, ut nobis parcas, ut nobis indulgeas, ut nos met ipsos in tuo sancto servicio comportare et conservare digneris, ut mentes nostras ad caelestia desideria erigas, ut Ecclesiam tuam secura tibi pacis libertatis servire, ut cunctis populis pacem et veram concordiam donare digneris, ut nos exaudire digneris. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Oremus. Deus, qui proprium est miserere semper et parcere, suscipere precationem nostram, et ut hunc famulus tuos, nomen Padre Vignarelli, quos diabolicae potestatis catena constringit, miseratiae tui pietatis clementer absolvat, per Christum Dominum nostrum. Qui habitat in protectione Altissimi, sub umbra Omnipotentis commorabiliter dicet: Domino, refugium meum et fortitudo mea, Deus meus, sperabo in eum. Quoniam ipse liberabit te de lapio venantium et a verbo maligno, alis suis subumbrabit tibi et sub pennas eius confugis, scutum et lorica veritas eius. Non timebis a timore nocturno, a sagitta volante in die, a peste perambulante in tenebris, a exterminio vastante in meridie. Cadent a latere tuo 1000 et 10 000 a dextris tuis, a te autem non appropinquabit. Quod si oculis tuis consideraberis, retributionem peccatorum videbis. Quoniam tu es, Domine, refugium meum, Altissimum posuisti habitaculum tuum. Non accedit a te malum, et flagellum non appropinquabit tabernaculo tuo, quoniam angelis suis mandabit de te, et custodiant te in omnibus tuis viis. In manibus portabunt te, ne forte opendas ad lapidem pedem tuum. Super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Quoniam mi adhescit, liberabo eum, suscipiam eum, quoniam cognovit nomen meum, clamabit ad me, et ego exaudiam eum. Cum ipso sum in tribulatione, eripiam eum et glorificabo eum, longitudinem dierum replebo eum, et ostendam ille salutare meum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Oremus. Susceptor et refugium nostrum, Domine, libera servum tuum. Nomen Padre. Allaceo daemonem venantium et averbo aspero persequentium eum. Protege eum sub umbra alarum tuarum, circumda eum tuae fortitudis escudo, et salutare tuum ei clementer ostende, per Christum Dominum nostrum. Numquam suadem mihi vana sunt mala quaelibar. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, qui quemadmodum sperabimus in te. Emitte Spiritum tuum et creabuntur, et innovabis pacem terrae. Salvum fac servos tuos, Deus meus, sperantem in te. Esto ei, Domine, turis fortitudines a facie inimici. Nihil proficiat inimicus in eo, et filios iniquitatis non opponat noceri ei. Mitte ei, Domine, auxilium de sancto de Sion tuere eum. Haec est victoria, qui vincit mundum, fides nostra. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad infernos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Ab renuntiatis Satanae, ab omnibus operibus eius, ab omnibus pompis eius. Creditis in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae? Creditis in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, natum ex Maria Virgine, passum et sepultum, qui a mortuis resurrexit, sedet dexteram Patris? Creditis in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem et vitam aeternam. Una simul cum fratre nostro Deum deprecemur, ut nos a malo liberet, sicut Dominus noster Iesus Christus nos docuit orare. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Ecce crucem Domini, fugite, partes adversae. Spiritu oris tui repelle, Domine, malignos spiritus, impre eis ut recedant, quia appropinquavit regnum tuum. Deus humani generis conditor atque defensor, respice super famulos tuos, tuum. Nomen Patris. Quem ad tuam imaginem formasti, et ad tui vocas gloriae consortium, vetus adversarius eius dirit turpe, atque opprimit vi, saevo terrore conturbat, mitte super eum Spiritum Sanctum tuum, et eum in luctu confirmet, in tribulatione supplicare doceat, et potenti sua protectione muniat. Exaudi, Sancte Pater, gemitum supplicantis Ecclesiae, nesciveris filium tuum a Patre emendaci possidere, Quamodum quem Christus suo sanguine redemit, diaboli captivitati detinere, templum Spiritus tui ad immundo inhabitari spiritu. Ixaudi, misericors Deus, preces Beatae Virginis Mariae, cuius filius in cruce moriens caput serpentis antiqui contribuit et cunctus hominis eadem matri filius concredidit, fugiat in hoc famulo tuo, lux veritatis ingrediatur in eum, gaudium pacis Spiritus sanctitatis eum possideat, et in habitando serenus reddat et purum. Exaudi, Domine, deprecationem beati Michaeli Archangeli et cunctorum angelorum tibi ministrantium. Deus virtutum vim diaboli repelli, Deus veritate et bene amo vi eius fallaciae insidias, Deus libertate et gratia nequitia vincula solve. Exaudi, Deus humanae salutis amator, orationem apostolorum tuorum Petri et Pauli, et omnium sanctorum, qui tua gratia victoriis extiterunt maligni, libera hunc famulum tuum ab omni aliena potestate, et incolumem custode. O tranquillae devotione restitutus, te corde diligat et operibus deserveat, te glorificet laudibus et magnificet vita per Christum Dominum nostrum. Amen. Adiuro te, Satan, hostis humanae salutis, agnosce iustitiam et bonitatem Dei Patris, qui superbiam et invidiam tuam iuxto iudicio damnavit. Descede ab hoc famulo. Dei nomen Padre. Quem Dominus ad imaginem suam fecit, si ornavit muneribus atque in filium misericordiae adoptavit. Adiuro te, Satan, princeps huius mundi, agnosce potentiam et in virtutem Iesu Christi, qui te in deserto vicit, in horto superavit, spoliavit in cruce, et de sepulchro resurgens, tua tropia in regnum transtulit lucis. Recede ab hac creatura. Nomen Padre. Quem nascendo fecit sibi patrem, et moriendo sibi acquisivit sanguine suo. Adiuro te, Satan, deceptor humani generis, agnosce spiritum veritatis et gratiae, qui tuas repellit insidias, tuaque compungit mendacia. Exi ab hoc plasmati. Dei nomen Padre. Quem ipse signavit superno sigillo, recede ab hoc viro, quem Deus spiritali unctione templum sacrum effecit. Recede ergo, Satan, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, recede per fidem et orationem Ecclesiae, recede per signum sanctae crucis Iesu Christi Domini nostri, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Magnificat anima mea Dominum, et exultabit spiritus meus in Deo Salvatore meo, quia respicit humilitatem ancillae suae, ecce enim ex hoc beata mi dicent omnes generationes, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius in progenies progenies tementibus eum. Fecit potentiam brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, esurientes implevit bonis, et divites divisit inanes. Suscipit Israel puerum suum, recordatus misericordiae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semine eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Deus universi carnis creator et salvator, in hunc dilectum famulus tuus, nomen Padre Bing Arellano et alium, misericordia suscipisti, conserva eum providentia tua, et in libertate custodi, quam illi filius tuum donavit. Praesta, Domine, ut spiritus impietatis amplius in eum non habeat potestatem, ingrediantur in eum te iuventae bonitas et pax Spiritus Sancti, ita ut a malo non timeat, quia Dominus Iesus Christus nobiscum est, qui tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Benedicat vobis Dominus, custodiat vos, illuminet faciem suam super vos et misereatur vestri, convertat vultum suum et vos, et donet vobis suam pacem. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Sunt mala quae libas, ipse venena bibat. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro, Satana.